Wel, croeso, cynnes i chi gyd unwaith eto. Mae'n braf bod yng nghwmni yn gilydd. Mae'n hyfryd croesawu ambell un nôl ato ni. Hyfryd cael eich cwmni chi a ymwelwyr hefyd. A ni yn gweddio byddwch chi'n ymwybodol bod Duw yn siarad â chi. Gadewch ni fod yn ddisgwylgar. Yn aml yn dweud hynny, peidio clywed yn byd, disgwyliwch be bydd Duw yn dweud wrtho fi. Smaos beth yw oedran chi? Be bydd Duw yn dweud wrtho fi bore yma. Felly croeso cynnes i chi fel chi'n gweld Meirion sy'n arwain bore yma. Mae Emyr draw yn Llanelli. Mi fydda i gorfod gadael yn fuan i fi mynd draw i Troed yr Rhyw bore yma. Ac yna ar ôl yr oedfa, gai annog chi aros a cael paned yn y cefn fan hyn. Ac yna ar ôl paned, sy'n cwarter i 12, byddwn ni'n canu'r gloch i ddweud fod ysgol Sul i'r plant a'r bobl ifanc. Fi'n meddwl bod i'r oedolion heddiw. Ac yna, prynaw yma am 5 o gloch, byddwn ni'n croesawu Ilan Tricker. Mae Ilan yn gweithio i gobaith i'r cymoedd, ac fe sydd yn arwain heno, ac ni'n edrych ymlaen i glywed be bydd gan Ilan i rannu gyda ni. O ran yr wythnos, jyst i chi wybod, mae Emyr yn dod yn ôl o Llanelli heddi, ond wedyn mae'n mynd i Corea fori. Felly, mae'n mynd yna, ac mae'n bwysig bod ni'n cofio amdano fe yn y cyfnod bydd e yna. Felly, cofiwch am Emyr yn mynd fori a Catrin a'r plant yn ei absenoldeb e. Gyda nos Fawrth cwrgweddi, anogaeth i chi i ddod i gydweddio gyda'n gilydd fan hyn yn gwarter i 8. Ac yna nos Iau, mae Wyn yn esbonio emyn, gyda bore di Gwener, amser paned fan hyn, clybiau nos Wener, ac yna bore Sadwn, mae brecwast dynion, croeso i unrhyw un o'r dynion i ddod i hynny, draw yn Hollybush, Pen Pella, Eglwys Newydd am 9 o'r gloch, lle hynny di Sadwn nesaf. Ac yna Sul nesaf, mi fydda i'n arwain yn y bore, ac yna Gwyn Davies yn arwain yn yr hwyr. A wythnos nesaf, fydd dim ysgol Sul am bod gwyliau wedi dechrau, hanner tymor wedi dechrau. Gyna, jyst i atgoffa chi wedyn, casgliad y mis. Mis yma, ni'n casglu i'r banc bwyd sydd gyda Emmanuel lawr yn Gybalfa. Felly, cyfle chi ddod, mae'r rhestr wedi cael ei rannu. Dewch ar nwyddau heddiw neu wythnos nesaf, falle rown ni wythnos arall, neu os oes well gyda chi ar cyfrannu trwy roi arian, mae hynny'n iawn hefyd. Felly dyna y casgliad y mis. Credu dyna'r coeddiadau, gadwch chi ni ddechrau'r oedfa trwy droi at Dduw a gweddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, dyn ni yn diolch bod ni'n cael cyfle nawr i ddod gyda'n gilydd a dod yn benodol i dy addoli di yn dad, mab ac ysbryd glân. Gwarglwydd ni'n gweddio bydde di yn dy ras yn siarad â ni yn ôl ein amrywiol angen. Diolch bod ti'n gwybod angen bob un yn yr ystafell yma. Yr plentyn ienga i'r person hynaf. Ti'n gwybod angen bob un. Cyn ni'n gofyn os gweli di fod yn dda, o Dduw, paid â delio ni yn ôl ein heiddiant. Lle fydde ni os bydde ti'n delio â ni yn ôl ein heiddiant, ond delia â ni bore yma yn ôl dy ras, yn ôl dy gariad, ac yn heiddiannau digonol Iesu Grist. O arglwydd ni'n gofyn ar y ti fod yn bresennol, gybydd ein gwaredwr annwyl ni, y bydd yr arglwydd Iesu Grist yn cael y clod a'r mawl y mae ein ei heiddi. Bydd gyda ni felly nawr a derbyn ni am bod ni'n gofyn pob peth yn ei enw hyfryd e. Amen. Mae'r salmydd yn gwahodd ni fel hyn, canwch i'r arglwydd gan newydd. Canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar. Canwch i'r arglwydd, bendithiwch ei enw. Cyhoeddwch ei iachawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Wedyn ni, mae'n mynd ymlaen, ymgrymwch i'r arglwydd yn ysblander
ei sancteiddrwydd. A dyma gair mawr y gwasanaeth y bore yma, sancteiddrwydd. I ni'n mynd i edrych ar y gair yna yng nghyd-destun yr eglwys yn Thessalonica. Wel, gadewch i ni ddefnyddio'r gair ar gân y bore yma. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Rhif 50 yng Ngrym Mawl. Wel, y tro diwetha i fi brigethu yma, wel, y ddwy tro diwetha i ddweud y gwir, bu o'n i'n edrych ar Thessaloniad, ac felly ewn ni nôl at y llythyr at y Thessaloniad y bore yma. Yn y bennod gyntaf, fe welon ni rhywbeth o nodweddion yr eglwys. Beth sydd yn nodweddu gwir eglwys Iesu Grist. Ar ddiwedd y bennod gyntaf, fe welon ni rhywbeth o cenhadaeth yr eglwys yn datgan, yn pregethu gair Duw. Yn yr ail bennod, welon ni rhywbeth am weinidogaeth yr eglwys, ac wedyn ni ar ganol yr ail a'r trydydd bennod fe welon ni rhywbeth o ddioddefaint trist, dioddefaint yr eglwys oherwydd bod nhw'n sefyll dros yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n dechrau'r bore yma yn adnod 11 o'r drydydd bennod ac yn darllen trwodd i'r 8fed o'r bedwaredd. A fi eisiau'r plant, wrth i chi edrych ar y sgrin, fi eisiau chi gyfri. Mae yna air arbennig, ac bydd y gair yna mewn lliw arbennig, a fi eisiau chi gyfri faint o weithiau i chi'n gweld y gair yna, a mae yna un gair bach arall
yn yr un lliw. Chi wedi deall hwnna nawr? Right. Y drydydd bennod, gweddi dros yr eglwys. Bydded i'n Duw a'n tad ei hun a'n harglwydd Iesu gyfeirio ein ffordd atoch. A chwythau, bydded i'r arglwydd beri i chwi gynyddu a ragori mewn cariad tuag at eich gilydd a thuag at bawb, fel yr ydym ni tuag ato chwi. I gadarnhau eich calonnau, fel y byddwch yn ddifau mewn sancteiddrwydd, ger bron ein Duw a'n tad yn y fodiad ein harglwydd Iesu, gyda'i holl saint. Amen. Bellach gyfeillion, fel y cawsoch eich hyfforddi gennym ni, pa fodd y dylech fyw, mwyn boddhau Duw, ac felly yn wir yr ydych yn byw, yr ydym yn gofyn i chwi ac yn deiseb arnoch yn yr arglwydd Iesu i ragori fwy. Oherwydd gwyddoch pa gyfarwyddyd a roesom i chwi oddi wrth yr arglwydd Iesu. Oherwydd hyn yw ewyllus Duw, i chwi gael eich sancteiddio, yr ydych chi ymgadw oddi wrth anfoesoldeb rywiol. Y mae pob un ohonoch chi wybod sut i gadw ei gorff ei hun mewn sancteiddrwydd a pharch, ac nid yn nwyd trachwant fel y cenhedloedd nad ydynt yn adnabod Duw. Nid yw neb i gamdrin a'i gyd gredinwyr, na manteisio arno, yn ei ymwneud ag ef, oherwydd fel y dywydasom wrth eich o'r blaen a chrybuddio, y mae'r arglwydd yn dial am yr holl bethau hyn. Oherwydd galwodd Duw ni, nid i amhurdeb, ond i sancteiddrwydd. Gan hynny, y mae'r sawl sydd yn diastyru hyn, yn diastyru neb ond Duw. Yr hwn sy'n rhoi ei ysbryd glân i chwi. Amen. Wel, os ddeith y plant mlaen, allwn ni weld faint ohonoch chi sydd wedi wneud y cyfri yn iawn. A mae yna fwy o ferched, bydd rhaid cofio fod plant hwnna hefyd. OK. Beth oedd y gair mawr? Oedd e'n gair eitha mawr. Beth oedd y gair? Sancteiddrwydd. Da iawn. Da iawn. Faint o weithiau oedd y gair sancteiddrwydd yn dod yn y darlleniad? 4. Gewn ni timoedd bore yma, bechgyn a merched. So mae'r bechgyn wedi ennill hwnna, iawn? Okay, well, OK. Right, so 4. A wedyn ni oedd gair arall mewn coch hefyd. Beth oedd y gair yna? Glân. A mae hwnna'n helpu chi, achos mae'r gair sanctaidd yn golygu glân, bod yn lân. Nawr, fi ddim yn mynd i wneud check y bore yma, ydych chi'n lân. Ond chi'n hoff o, chymod, dwylo yn yr awyr am un peth neu'r llall. So, pwy ohonoch chi sydd yn hoffi bod yn lân? OK, doesn't matter. OK, right, gyda chi ni weld y llun yma. Help i fod yn lân. Beth yw'r reina? Sebon. So mae sebon yn help i fod yn lân. Beth arall? Wel, efe reina i'r tywelion? Wel, clytiau, o'n nhw'n gweud nhw. Flanel, clwt, oedd hwnna. Achos,
allwn ni symud man o'r clytiau. Brwsh. Sgrwbo. Chi'n gwybod y gair sgrwbo? Right, scrub. Fod yn lan. A dyma le ni'n mynd i bleidleisio. Pwy sy'n hoffi cawod neu pwy sy'n hoffi bath? Cawod. Right. Bath. Fi'n sylwi bod yr oedolion ddim yn gweithio ni, beth sy'n digwydd yn tŷ nhw. So, cawod neu bath? Sorry, pwy ddim yn cael bath to? Bath? Cawod? Right, gewn ni un bach arall bore yma. Jacuzzi? Right, jacuzzi, OK. Mae e'n bwysig i fod yn lan. Meddyliwch chi bod chi yn yr ysgol a bod rhywun yn yr ysgol a chi'n gwybod dyn nhw ddim yn golchi. Maen nhw'n frwnt. Sut fyddech chi'n gwybod bod nhw'n frwnt? Clyw. Smelly, So falle byddech chi'n gael nhw'n smelly. Bydde neb eisiau cael ei alw'n smelly, neu bydde nhw? A bod e'n drewi, bod e ddim yn lan. So mae'n bwysig i ni'n gwybod hyn, siwr o fod, mae'n bwysig i fod yn lan, corff glân. A cofiwch golchi fan hyn, a fyna, a pob man. Bod yn hollol lan. Ond mae'r Beibl yn dweud, nid just tu allan mae eisiau bod yn lan, be sydd gyda ni tu fewn? Mae calon dyn ni. Ydych chi'n gwybod y gan, o'n i wedi meddwl, dewis e bore, mae'n benderfynus i ddim, achos oedd dewis gwell. Calon lan yn llawn daioni. Chi'n gwybod y gan i chi? Gan yn llawn. O, mae ti'n mynd i gan i llawn daioni, da iawn, mae'n mynd i gan i fe i ni. Mae cael calon lan a meddwl glân yn bwysig. A mae Duw eisiau hynny fwy na dim byd arall. A pa liw oedd y geiriau bore yma ar y sgrin? Coch. Beth ych chi'n meddwl yw y cysylltiad, connection, rhwng bwyd a coch? Calon. Wel, mae'r Beibl yn dweud, mwyn i ni fod yn lan, roedd yn rhaid i rywun i farw. Dyna pa mor bwysig oedd bod yn lan i Dduw, bod e wedi, nid yn unig gadael, ond wedi penderfynu, trefnu, bod Iesu Grist yn marw, mwyn achub ni, ond mwyn i ni fod yn lan. Mae yna adnod yn y Beibl yn dweud bod yna ffordd i fod yn lan, bechgyn ifanc a merched ifanc bore yma, ffordd i fod yn lan yw trwy gair Duw. Pan ych chi'n darllen y gair, neu clywed stori o gair Duw, mae e'n glanhau ni. Ni'n clywed am pethau. Maddeuant Duw, cariad Duw, gras Duw, amynedd Duw, roddion Duw. Duw yn rhoi y byd i ni, Duw yn rhoi fab i ni, Duw yn rhoi eglwys i ni, Duw yn gofyn i ni fod i fe. Mae'r cyfan yma yn helpu ni fod yn lan. So fi'n siŵr y bore yma, byddech chi'n dweud, dylen ni nid yn unig cael bath neu cawod bod yn lan, darllen y gair, eisiau bod yn lan gerbron Duw. Newn ni weddio. O arglwydd, ni'n diolch i ti fod ti am i ni fod yn lan, mewn meddwl, mewn gweithred, yn calonau ni, pethau ni'n dweud. O arglwydd, helpa ni. I ni'n gwybod bod ni'n byw mewn byd sydd ddim yn becso, ddim yn meddwl dim am bod yn lan ger dy frondi. Ond ni'n gweddio y bore yma am bob un o'r plant, yn bobl ifanc ni, a ni yn hunain o arglwydd, y byddwn ni yn gofyn fwy am calon onest, calon lan, yn llawn daioni, ger dy fron di, trwy Iesu Grist. Amen. Wel, hold on. Gair cyntaf emyn nesa, guess. Sanctaidd, da iawn, ond glân. Glân gerubiaid a seraffiaid. Yr angylion sydd o gwmpas Iesu Grist, maen nhw'n lan. Reit, allwch chi fynd nôl i'r syd.
Wel, gadewch i ni droed yr arglwydd mewn gweddi. Ni yn diolch i ti o arglwydd ein bore yma bod ni'n gallu dod ata ti dy fod ti'n sanctaidd, yn lan, yn bir, o arglwydd fod na ffordd i ni, ffordd wedi drefnu i ni ddod ata ti yn a thrwy gwaed ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch yn bennaf y bore yma am y gwaed sydd wedi ein golchi ni. I ni'n ymwybodol o arglwydd o staen ac o amhyrdeb ein pechod ni, ac i ni'n diolch felly fod na olchiad. I ni'n diolch fod na un na throi i fywyd yn ein lle ni, mwyn i ni cael yn golchi'n burlan yn ei waed. O arglwydd, i ni'n gweddio y bore yma, a byddwn ni'n amhyfrydu yn ein gwaredwr ni, yr arglwydd Iesu Grist, yn gweld eto nid oes neb yn debyg iddo, ac y bydd pob mawl, y bydd pob bri, y bydd pob anrydedd, gallu a gogoniant yn yr oedfa yma, yn ein bywydau ni, yn yr eglwys, iddo fe y bore yma. Nid i ni o arglwydd, nid i ni, ond i enw dy hun yn Iesu Grist, y bydd y gogoniant i gyd. I ni'n diolch i ti o arglwydd bod ni'n gallu ymgynnull yn y ffordd yma. I ni'n meddwl am Cristnogion, i ni'n meddwl amdanyn nhw. Pob nos Fawrth, jyst o bod, Cristnogion sydd o arglwydd yn cael ei gorthrymu a'i erlyd. A rai ohonyn nhw yn methu cwrdd yn gyfreithlon, yn gyhoeddus gyda'i gilydd. Felly ni'n diolch y bore yma bod ni'n gallu cwrdd, bod ni'n gallu dod o arglwydd fel hyn yn dystiolaeth gyhoeddus i ti. I ni'n diolch am y mawl ar gân. I ni'n diolch mai ti sydd yn ein gwahodd ni i fod yn addolwyr, ac fel rhan o'n addoliad, bod ni'n gallu dyfoli di, bod ni'n gallu canu clod mewn emynau i ti. I ni'n diolch o arglwydd y bore yma fod plant a phobl ifanc yn bresennol, ac o arglwydd i ni'n gweddio eto drostyn nhw, a bydd ni cadw nhw. I ni'n ymwybodol bod ni'n byw mewn dyddiau o arglwydd le mae na nid yn unig safonau wedi dysgu, ond o arglwydd mewn ambell i fan dim safon o gwbl bellach, ac o arglwydd dim absolute, dim gwirionedd yn cael ei gydnabod, ac o arglwydd dy air di wedi cael ei gau allan fel petai o fannau cyhoeddus. O arglwydd, i ni'n gweddio eto bydd ni'n cadw meddyliau, cadw calonnau'n plant ni. Bydden nhw'n gynnar iawn yn dod i dy gydnabod di yn greawdwr ac yn arglwydd ac yn waredwr ar ei bywydau nhw. I ni'n ymwybodol o arglwydd y bore yma fod nifer wedi wneud y proffes yna, ac efallai o arglwydd wedi gwrthgilio, ac i ni ddim yma o arglwydd i gondemio nac i farnu, o arglwydd i ti'n gwybod am ein calonnau ni, o arglwydd i ni'n gallu crwydro mewn meddwl, crwydro mewn ysbryd, o'r hosanna yn ddistaw iawn ar yn gwefus ac ar yn calonnau ni. O arglwydd, bydd trigarog y bore yma, i ni'n gweddio i ti adfer o arglwydd unrhyw gwrthgilio, bydd ni'n dwyn ni yn agosach ac yn agosach ata ti dy hun. I ni'n gweddio y bore yma eto o arglwydd am yn cymdeithas ni, am yn gwlad ni, am gwledydd yn cyfandir ni a gwledydd yn byd ni. O arglwydd, y bydd di'n dyrchafu cyfiawnder, y bydd di'n diogelu heddwch a thangnefedd, ac o arglwydd y bydd yr efengil yn cael mynediad o arglwydd, grymus i galonnau niferoedd, i'r perwyl yna i ni'n gweddio o arglwydd, tywallt, dylan ysbryd mewn grym, mewn nerth, byw had y waith yng nghanol y blynyddoedd yw ein cri ni. I ni yn cofio y bore yma o arglwydd am rai sydd yn pregethu'r gair. I ni wedi meddwl y bore yma am Emyr yn Llanelli, i meddwl am Gwydion nawr yn mynd i droed yr hyw,
I ni'n meddwl am Ilan Tricker yn dod fan heno. I ni'n meddwl am weinidogion eraill yn y ddinas yma ac ar hyd a lled ein gwlad ni. O arglwydd, bydd yn agos atynt yw ein gweddi. I ni'n cofio'r bore yma rai sydd wedi colli anwyliad ac i ni'n gofyn o arglwydd y bydd dy gysur di, y bydd dy nerth di, iddyn nhw fel teuluoedd ac i'r eglwysu fydd ni colli nhw hefyd. O arglwydd y bydd di'n agos ac yn danfon fel petai eto ysbryd diddanedig. Bydd na ddiddannwch o arglwydd, nid yn y sefyllfa ac nid yn y golled, ond o arglwydd y bydd dy air di na thrallodau'r eich calon. Bydd na gredu yn niw yn digwydd yn y sefyllfa, bydd noddfa, nerth a chymorth hawdd o'i gael i bob un ohonynt. I ni'n gofyn o arglwydd i ti felly i wrando ar yn gweddiau ni'r bore yma ac i ti ddod yn agos ato yma nawr wrth i ni baratoi i wrando ar dy air di. Y byddi di'n siarad o arglwydd ac y byddi di'n nerthu ni ac yn bwydo ni ac yn cyfeirio ni yn yr ysgrythu'r lan. A hynny gyd yn lles ni ac dogoniant ti dy hun. Amen. Wel, mae'r Emynyddes Ann Griffiths yn gweddio am iddi gael sancteiddrwydd Duw yn cael y profi o gras yr arglwydd yn y sancteiddrwydd hynny. O am fywyd o sancteiddio, sanctaidd enw, pyr fy niw, ac ymostwng i'w ewyllus a'i lywodraeth tra fwyf byw. Y godwn ni gan ni. Wel, mae yna nifer o gyfrifoldebau dymunol braf gan weinidog. Un o'r rheina yw arwen gwasanaeth priodas ac cynnwrf ac wedyn i'r tawelwch yn y gynulleidfa mae hi wedi cyrraedd. Ac gwahodd y gynulleidfa i sefyll trafod y briodferth yn cerdded i fewn. Dwi wastod yn dotio at gwyneb y gŵr sydd yn disgwyl ac yn aros, yn nerfus iawn, ac wedyn mae'n i gweld hi am y tro cyntaf. Mae briodas yn ddarlun, ond dyw yn y Beibl, o berthynas Iesu Grist a'r eglwys, a'r wisg ddisgleirwen
yn arwyddo, purdeb, glendid yr eglwys. Fod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw mwyn glanhau, sancteiddio I eglwys. A dyma'r weddi sy'n gan Paul wrth I ni droi at y Thessaloniad ar drydydd benod. Mae'n gweddio wrth I gariad fod yng nghanol yr eglwys, caru eich gilydd, ac wedi ni cael eich cadarnhau. Pam cael eich cadarnhau? A sut ych chi'n cael eich cadarnhau? Wel, mae Paul yn dweud yn y fan hyn, fel y byddwch yn ddi-fai. Yn ddi-fai mewn sancteiddrwydd, ger bron ein Duw a'n tad, yn nyfodiad ein harglwydd Iesu Grist gyda'i holl saint. Nawr mae Paul yn sôn am dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist ym mhob pennod yn y llythyr cyntaf yma at y Thessaloniad. Ac mae'n sôn am dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist am nifer o resymau. Un, mae'n ffaith, mae'n mynd I ddigwydd. Dyma dyfodol yr eglwys, dyma'r cyfeiriad, yma holl hanes yn ymlwybro tuag ato. Ac I ddymuniadau yn y fan hyn yw ar y diwrnod yna, fel mae'r priodfech yn dod I fewn i'r briodas, yn y briodas yma, rhwng yr arglwydd Iesu a'r eglwys, fydd y briodfech ddim yn cyrraedd yn frwnt. Bydd y briodfech ddim yn llawn beiau, ond fydd y briodfech yn lân ac yn sanctaidd. Mae'n debyg fod gan y Cristnogion cynnar ymadrodd, ac oedd yn ymadrodd gafodd I barhau, mae'n debyg ynghylchoedd Cristnogol Cymraeg hefyd. Mae un peth oedd cael yn cyfiawnhau. Hynny yw, Duw yn datgan bod ni'n lân yn ei olwg e. I ni'n lân yn ei olwg e trwy'r arglwydd Iesu Grist. I ni'n cael gwisg cyfiawnder, ac i ni'n ymyfrydu yn y gwisg cyfiawn glân yma. Ond dymuniad y saint oedd bod yn lân yn y wisg. Glendid mewnol, glendid meddwl, glendid calon. Yn wir, fel wnaethon ni weld gyda'r plant, wedyn ni ar ôl gweddio am hyn, tair gwaith. Mae Paul yn mynd ymlaen I sôn am y sancteiddrwydd yma. Mae'n sôn amdano fe yn adnod 7, galwodd Duw ni nid I amhurdeb, ond I sancteiddrwydd. Mae'n sôn eto am y sancteiddrwydd mae Duw wedi yn dymuno I ni gael. Fe'n galwodd ni I sancteiddrwydd. Nawr, 3 cwestiwn. Gobeithio bod nhw'n cwestiynau digon syml ac mae'r testyn o'n blaen I yn ateb y cwestiynau yma. Pam fod sancteiddrwydd yn bwysig? Dyna'r cwestiwn cyntaf. Yn ail, beth yw'r sancteiddrwydd yma? Beth yn union yw'r sancteiddrwydd yma? Ac yn drydydd, sut ma bod yn sanctaidd ac yn bir. Ond y cwestiwn cyntaf, pam? I chi'n cofio fod y Cristnogion cynnar yma yn byw mewn cymdeithas le oedd na eilinod. Ac nifer o'r eilinod yma, roedd na temlau. Ac roedd na addoliad yn y temlau yma. Ac nid yn unig addoliad, ond roedd na fyw digon am hir yn digwydd. Mae Paul yn sôn yn y benod, gawn ni weld mewn munud, am amhurdeb, dilyn blis y cnawd. Roedd na bethau digon cnawdol yn digwydd
yn rai o'r temle yma. Yn wir, roedd bryntni hyd yn oed, bryntni rywiol yn digwydd yn y mannau yma. Ac mae Paul yn dangos nid yma fel mae Cristion fod i fyw. Os yw'n Cristnogaeth ni yn cyffwrdd ag unrhyw agwedd o'n bywyd ni, wel mae'n cyffwrdd ar meddwl, y galon a'r corff hefyd. Felly mae'n bwysig o ran yn tystiolaeth ni. Dyna pam fod e'n bwysig. Ond mae yna rhywbeth fwy na hynny. Yng nghyd-destun y Beibl cyfan, ac yn arbennig dysgeidiaeth yr arglwydd Iesu Grist, chi'n cofio'r noson cyn Iesu Grist i farw, mae e'n casglu'r Cristnogion, disgyblion at ei gilydd, ac mae e'n dysgu nhw, Ioan 13, ac wedyn i Ioan 17, mae'n gweddio drostyn nhw. Ac un o'r achosion mawr mae'n gweddio drosto yw i sancteiddrwydd nhw, sancteiddia nhw, cadw nhw'n lan o arglwydd. Mae'r byd yn dywyll, mae'r byd yn frwnt, mae'r byd yn drigionus, mae yna gelwydd, mae yna amhurdeb, ond dymuniad yr arglwydd Iesu Grist yw i ddew i gadw nhw'n bir. Pam? Wel, fe gadwodd ei hunan yn bir. Roedd purdeb, roedd sancteiddrwydd yn nodweddu bywyd yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae Paul yn atsain fel petai, gweddu, gofyn, pledio yr arglwydd Iesu Grist ar y tad. Mae'r dymuniad apostolaidd yma i'r eglwys i fod yn lan ac yn bir yn cael ei wreiddio yng nghalon ac yn ymuniad yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Yn wir ar ddechrau'r bedwaredd bennod, mae Paul yn sôn, gyfeillion fel y cawsoch eich hyfforddi gennym ni, pa fodd y dylech fyw, mwyn boddhau Duw. Plesio Duw. Pam byw yn sanctaidd? Wel, plesio Duw. Mae yna duedd yno ni, i ni eisiau plesio'n gilydd. Dim byd yn bod ar hynny weithiau. Mae plant, gobeithio, chi eisiau plesio'ch rieni. Ni eisiau plesio athrawon. Os ych chi'n ware i dîm arbennig, chi eisiau plesio'r reolwr y tîm a'ch cyd chwaraewyr chi. Ond mae rhywbeth mwy fan hyn. Plesio boddhau Duw. Nid yn unig yn creawdwr ni, hynny yw, mae yna ffordd arbennig i blesio Duw fel creawdwr, ond i ni hefyd yn ymwybodol ac wedi gweld yn y Thessaloniaid, mae Duw yw'n gwaredwr ni, ac felly i ni eisiau plesio Duw. Ond mae yna rhywbeth fwy na hynny. Edrychwch ar y drydydd adnod. Oherwydd hyn yw ewyllus Duw, i chi gael eich sancteiddio, a rydych chi ymgadw oddi wrth anfoesoldeb rywiol. Mae boddhau Duw oherwydd dyma ewyllus Duw. Dyw ewyllus Duw ddim yn gudd ar y mater yma. Weithiau, mae ewyllus Duw yn gudd. I ni ddim yn gwybod yn union beth yw ewyllus Duw mewn rhyw fwriad arbennig neu mewn rhyw gynllun arbennig. Ond yn y mater yma, dyma ewyllus Duw. Mae Duw yn ewyllysio i ni i fod yn sanctaidd. Ac wrth gwrs mae ewyllus Duw yn cael ei wreiddio yn ei gymeriad a'i natur ef ei hun. I ni wedi pwysleisio hynny o'r bore yma trwy dewis yr ymunau. Mae Duw yn sanctaidd. Mae Thomas Watson, y Puritan, yn dweud, mae coron gogoniant Duw yw i sancteiddrwydd e. Meddyliwch am Dduw yn freiniol, yn mawrhydi. A coron i ogoniant yw i sancteiddrwydd. Chi'n cofio am Eseia rhyw ddydd yn mewn i'r deml.
Roedd y Seia, siŵr o fod, yn mynd mewn a mas o'r deml yn achlasurol, os nad yn wythnosol, falle hyd yn oed yn ddyddiol. Ond daeth e mewn i'r deml y dydd yma ac fe welodd ac fe glywodd yr angylion yn datgan beth? Sancteiddrwydd Duw. Sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd. Mae Eseia'n dweud bod e wedi gweld gogoniant Duw. A ran anatod, yn wir canolog o'r ogoniant yna, yw I sancteiddrwydd e. Mae sancteiddrwydd a gogoniant Duw wedi gyplysu mewn ffordd hyfryd, sydd yn dangos wrth gwrs fod Duw ei hun ar wahân. Chi'n cofio'r darlun roedd gorsedd Duw yn uwch, yn uchel I fyny. Mae Duw yn ei sancteiddrwydd ac yn ei ogoniant ei hun, yn dymuno ac yn ewyllysio rannu'r sancteiddrwydd yna gyda ni. Dyw e ddim eisiau'n gadael ni ymrynt ni pechod, dyw e ddim eisiau gadael I ni yn y baw fel betai ac ymchondra pechod. Mae eisiau'n tynnu ni allan o'r baw ar brynt ni, a'n golchi ni tu fewn ac oddi mas, medde'r emynydd, oherwydd I fod e'n sanctaidd. Dyma'i ddymuniad e. Felly, dyn ni ddim eisiau mynd yn erbyn dymuniad Duw. I ni ddim eisiau mynd yn erbyn ewyllus Duw. Yn wir, I ni'n gweddio, ynddi ni. Os y ni'n dilyn gweddi yr arglwydd Iesu Grist, gwneler dy ewyllus. A dyw ran yma o ewyllus Duw ddim yn gydd. Ond nid yn unig dyma ewyllus Duw, ond yn seithfed adnodd, oherwydd galwodd Duw ni, nid I ymherdeb, ond I sancteiddrwydd. I ni wedi gweld fel ddath galwad Duw I glystiau ac I galonau bobl Thessalonica. Dath Paul yn bregethwr, dath Paul yn efengylydd, a fe glywson nhw. Galwad Duw I adael y byd ac I ddod I ochr Iesu Grist. Galwad Duw I adael pechod I ddod i'r bywyd sanctaidd yma. Mae ymlyg yng ngalwad yr efengyl. I ni'n clywed yn ôl yr emynydd, dyna'r lais yn galw arna fi I ddod. Beth? I golchi maiau gyd yn afon Calfari. Mae yna alwad cychwynnol, mae yna alwad sydd yn ein golchi ni, yn ein puro ni, un o ystyron y gair sanctaidd yw gosod o'r neilltu. Roedd na gwydre arbennig, roedd na offeiried arbennig wedi I neilltuo. O'n nhw'n sanctaidd. O'n nhw wedi gosod o'r neilltu I weinidogaeth arbennig ac I ddefnydd arbennig. Ac mae Duw yn yr efengyl wedi'n gosod ni o'r neilltu. Wedi'n gosod ni o'r neilltu I ffordd arbennig o fyw a llwybrau cyfiawnder a sancteiddrwydd mwyn ei enw yw'r ffordd yna. Felly mae yna alwad arnom ni. Ewyllus Duw, galwad Duw, cymeriad Duw, dymuniad Iesu Grist. Dyma'r resymau gyd pam ddylen ni fod yn sanctaidd. Nawr, ydych chi'n clywed y galwad na'r bore yma? Chi'n clywed am y tro cyntaf, ond ych chi'n clywed yn barhaus. Mae yna rhywbeth parhaus cynyddol o radd I radd. Mae Duw eisiau'n sancteiddio ni. Ond yr ail gwestiwn, beth mae hynny yn ei olygu? Ac yn y fan hyn mae Paul yn glanio ar un mater, a mae'n mater pwysig, mae'n mater sensitif, mae'n dod i'r defnydd y Cristnogion o'i cyrff. Nawr, mae hynny'n ddiddorol yn y cyd-destun oherwydd yn y byd Groegaidd ac yn y meddwl athronyddol ysbrydol Groegaidd, wel, rhywbeth caethiwys oedd y corff. Rhywbeth ail beth oedd y corff. Y peth pwysig oedd yr enaid. Y peth pwysig oedd
tu fewn yr enaid. Ac felly, doedd dim lot o ots beth o'ch chi'n neud â'r corff. A dyna pam oedd yr anfoesoldeb rhywiol yma'n digwydd. Ond mae Paul yn dangos fan hyn fod y corff yn bwysig. Gadewch i ni ddarllen yr adnodau lle mae Paul yn glanio fel petai. I chi gael eich sancteiddio, yr ydych chi am gadw oddi wrth anfoesoldeb rhywiol. Y mae pob un ohonoch chi wybod sut i gadw ei gorff ei hun. Yn y greiddiol, mae'n debyg mae'r gair yw eich llestr eich hun. I chi'n gweld, os ych chi'n Beibl ar agor a'r cyfieithad yma gyda chi, ei wraig ei hun. Mewn cyfieithadau eraill, mae yna mwysedd arall, eich corff eich hun, neu eich gwraig, hynny yw sef y corff i chi wedi dewis byw gyda, neu wrth ddewis corff rhywun arall. Nawr, mae'r amwysedd yna, ond yn ganolog corff sydd yn bwysig. Chi'n cofio Paul yn ysgrifennu at y Corinthied, ac yn yr un ffordd mae'n sôn wrth y Corinthied, mae'ch corff chi teml yr ysbryd glân yw e. Nawr, roedd hwnna yn ddarlun beiddgar iawn o yr apostol. Roedd y deml yn bwysig. Roedd yr adeilad yn bwysig. Ond dyw'r adeilad yna ddim yn bwysig o dan y drefn y Testament Newydd a'r cyfamod newydd, ac yn rhyfedd iawn mae Paul yn gweud, eich cyrff chi yw'r teml. I chi ddim yn mynd i'r deml, ond i chi yn y deml. Nawr, mae hwn yn tanlinellu wrth gwrs pa mor bwysig oedd y corff yn y greadigaeth. Mae Duw yn creu ni yn fodau dynol. Dwylo, breichiau, pen, sgwyddau, traed, coesau, popeth arall. Mae'n rhan o greadigaeth Duw, nid hap, nid damwain yw e. Dyma'r ffordd y mae Duw wedi ein creu ni. Mae'r Beibl yn dweud fod Duw wedi'n creu ni ar ei lun ac ar ei ddelw. Ac felly roedd na rhywbeth sanctaidd i ni newydd sôn yn di ni am Duw yn sanctaidd. Roedd na rhywbeth prydferth yn y sanctaiddrwydd yma. Roedd na rhywbeth gosgeiddig yn y sanctaiddrwydd yma. Ac fod pechod yn llygru y corff, ac fod pechod yn dirywio meddwl, ysbryd a chalon, mae'r corff dal yn bwysig. A mae Paul yn dweud fan hyn bod meddwl am eich corff ac beth ych chi'n gwneud gyda'r corff mor bwysig. I gadw ei gorff ei hun mewn sanctaiddrwydd a pharch. Nawr eto, yn y cyd-destun, wel mae Paul wedi sôn am y cyd-destun yn diwe, anfoesoldeb rhywiol. Mae rhyw yn y Beibl yn rodd gan Dduw, yn ddyn ac yn wraig, a'r holl, a'r cyfan sydd yn mynd gyda'n rywioldeb ni. Syniad Duw yw e. Yn wir, mae yna un llyfr yn y Beibl, Caniad Solomon, lle mae yna sôn am y corff y wraig a corff y dyn, yr harddwch, y parch, a'r mwyniant, y mwyniant sydd i ddefnyddio yn y corff. Ond yna fan hyn, y peth mwyaf pwysig yw glendid y corff a sancteiddrwydd y corff. A mae Paul yn sôn eto am y cyd-destun, nid yn nwyd trachwant, fel y cenhedloedd, nad ydym yn adnabod Duw. Nid yw neb i gamdrin ei gyd credinwyr, na manteisio arno yn ei ymwneud ag ef. Oherwydd fel y dywedasom wrth eich o'r blaen, a chybuddio mae'r arglwydd yn dial am yr holl bethau hyn. Nawr, y gair mawr yn y fan hyn, mae'n dod yn y greiddiol, yw sut i ni'n reoli. Chi wedi dod i'r capel bore yma, rhan fwy o'ch chi yn y car. Beth oedd yn reoli'r car? Wel, roedd yna olwyn. Mae yna llythrenol i rai ohono ni gears.
Mae yna control i fod ar y car. Diw'r car ddim yn mynd i fan hyn a fan draw i chi fod i gadw'n syth. Cofiwch ni, tu fewn i'r llinellau. Mae yna ffordd o reoli car. O'n i'n edrych ar gêm rygbi neithiwr. Mae yna reolwr. Mae yna rhywun sydd yn reoli y gêm. Wel, allan ni fynd i bob cyfeiriad allan ni. Mae pethau'n cael ei reoli. Ac yna fan hyn, reoli'r corff. Reoli'r corff mewn sancteiddrwydd. Nid y nwyd trachwant. Byddwch nwyd a'ch trachwant yn dweud, gwnewch hyn. Ond mae ewyllus Duw, mae sancteiddrwydd Duw, mae yr arglwydd, reolwr a'ch bywyd, chi'n dweud, fel hyn. Nid fel y cenhedloedd. Mae'n cymdeithas ni o'n cwmpas yn dweud 100,000 o bethau. Ond fel y dewydasom wrthych o'r blaen, nid i amhurdeb, ond i sancteiddrwydd. Mae'n drist yn dweud, pan fod hyd yn oed Cristnogion, dyma'r ymadrodd yn yma hyn, neb i gamdrin ei gyd credinwyr. I chi mewn swydd arbennig, i chi mewn cyfrifoldeb arbennig, mewn cartref, mewn eglwys, mewn gwaith. A'r heol yw hyn, pan mae'n dod i'r corff, pan mae'n dod i rywioldeb, dim camdrin. Pan bod camdrin wedi digwydd, mae'n nid yn unig yn dristwch, mae'n nid yn unig yn siom, mae'n nid yn unig yn faich, ond mae'r camdrin hefyd o dan cosb yr arglwydd. Mae'r cyfan yn gallu cael ei adfer. Un o'n hoff frawddegau fi yn yr emyn cyfamod Duw, llithroi'r llaid a llygru defau Duw. Mae hynny'n digwydd. Mae yna gyfamod i godi eto'n fyw. Mae'r efengil yn cyffwrdd felly a meddwl, calon, enaid a chorff. Nawr, mae'r cyfan i ni wedi dweud y bore yma, felly bod chi'n teimlo, mae hyn yn hollol allan o'n ngafel i. Sut mae bod yn lan? Sut mae cadw fy hun yn lan? Felly, i ni'n dod i'r cwestiwn ola, ni wedi ateb 2 gwestiwn, gobeithio bod chi'n cofio. Pam? Beth? Sut yn y byd i ni fod i wneud e? Rwy'n wan. Rwy'n analluog. Mae temtasiwn yn dod droso fi. Wel, yr adnod ola yn y darlleniad geson ni, gan hynny, mae'r sawl sydd yn diastyru hwn yn diastyru neb ond Duw, a dyma'r frawddeg holl bwysig yn y sut. Yr hwn sy'n roi ei ysbryd glân i chwi yn Thessalonica. I chi ddim wrth eich hunan. Mae'r gymdeithas o'r cwmpas chi'n dywyll ac yn anfoesol. I chi'n cael eich temtio i fod yr un peth. Sut i chi'n mynd i fod yn wahanol? Wel, mae Duw yn yr alwad, yn ei ewyllus, yn yr efengil, wedi roi yr ysbryd glân i chwi. Nawr, mae yna nifer o bethau fan hyn. Yn gyntaf, roi. I ni wedi cael. Nid ar gyfrif haeddiant, nid ar gyfrif gallu, nid ar gyfrif beth i ni, yn y corff, yn wryw neu'n fenyw, ond mae Duw wedi rhoi i chi, roi yn rad, yn wir yr union gair a'r gair gras. Mae Duw yn rasol, ac yn ei ras, mae'n eich cymhwyso chi. Yn ei ras, mae'n rhoi rodd i chi. Yn ei ras, mae'n rhoi help a nerth i chi. Mae Duw yn rhoi o'i ysbryd i hun. Mae'r Beibl yn llawn yn dweud. Yn wir, mae'r Thessaloniad yn dweud ni. Duw y tad, Iesu Grist y mab, a nawr yr ysbryd glân. Mae'r dryndod cyfan o'n plaid ni. Duw y tad, Duw y mab, maen nhw ymhell fel petai ffwrdd yn y nef, ond i'r ddeiar yma, yn eich proffes chi, ac yn eich ail enedigedd chi, mae wedi rhoi i chi yr ysbryd glân. Un o'r roddion mwyaf Duw, falle bod ni ddim weithiau'n ymwybodol o'i bresenoldebau. I ni ddim yn ymwybodol
I fod mor agos, i ni'n cael yn cadw, i ni'n cael yn cynnal, i ni'n cael yn cyfeirio. Be sy'n digwydd? Mae'r ysbryd glân ar waith. Mae Duw wedi roi. Wel, mae achos gyda ni ddiolch i Dduw yn does. Bod e wedi roi rhywbeth penodol ar yn cyfer ni yn mater yn sancteiddrwydd ni. Ac beth neu pwy mae wedi roi? Mae wedi roi o'i ysbryd i ni. Yr ysbryd fi'n ymsymud ar y dyfroedd. Yr ysbryd nath llunio a siapio. Yr ysbryd oedd yn cynnal yr holl greadigaeth. Yr ysbryd oedd e wedi roi i'r arglwydd Iesu Grist yn ei fedydd. Yr ysbryd gafodd ei dywallt ar ddydd y Pentecost. Yr ysbryd nath ysbrydoli y geiriau a'r gwirionedd y gair yma i'r Thessaloniad. Yr un ysbryd, nid ysbryd gwahanol, yr un ysbryd Duw i nerthu ac i gynnal. Yr ysbryd sy'n goleio, yr ysbryd sy'n cryfhau, yr ysbryd glân. Mae eisiau ni weddio am i ni fod yn ymwybodol a gofyn am fwy a fwy o help a nerth yr ysbryd. Ac ein sylweddoli yn y fan hyn, yr ysbryd glân. Just y peth o'n i eisiau pan ni'n cael yn gwynebu gyda bryntni a pechod ac anfoesoldeb a popeth am hir, mae yna ysbryd glân. Mae yna lendyd, glendyd, cymeriad a natur, y tad a'r mab. Mae yn yr ysbryd hefyd. I ni'n cael yr ysbryd glân. Ond i ni eisiau i ni'n sôn yn ni am fedydd yr ysbryd. Mae eisiau bedydd glendyd ar yn meddyliau ni. Bedydd glendyd ar yn dymuniadau ni, ar yn serchiadau ni. Mae eisiau bedydd i'n glanhau ni'n beunydd o ddydd i ddydd. I'n siŵr bod rai o'r bechgyn oedd yn chwarae rygbi nithwr ac ar ddiwedd y gêm o'n nhw'n frwnt. Ac o'n nhw'n redeg siwr o fod, am y gawad, am gael bod yn lân. Cym i'n gytre, cael gwisgo'n dillad ni, mae eisiau bod yn lân yn y dillad yma. Wel, dyma'r holl mater mae Paul yn sôn amdano yn y fan hyn. Un o swyddogaethau ac un o weithiau mawr yr ysbryd glân wrth gwrs, yn argyhoeddi ni. Mae angen i ni fod yn lân, i ni frwnt, rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n aiog o bydd drigarog i. Ond mae'r ysbryd glân yng ngeiriau Packer yn rhoi'r llif ole, spotlight on Jesus, meddwl Packer. Dyma gwaith yr ysbryd glân, rhoi'r spotlight ar Iesu Grist. Mae yna le allwn ni fod yn lân. Mae yna ffordd i'n glanhau ni. Mae yna un sydd yn dymuno'n glanhau ni yn fwy nag ein ni'n dymuno fod yn lân. Roi'r golau ar yr arglwydd Iesu Grist yn y siampl ni o lendyd. Ond nid yn unig yn y siampl a'n egwyddor ni o lendyd a sanctaidd ond sydd hefyd yn rhoi'r nerth i ni. Wel, bydde di Dduw i helpu ni weld pam ddylen ni fod yn lân, beth mae hynny'n ei olygu a hefyd sut mae hynny'n cael ei wireddu yn bywyd ni. O arglwydd ein Duw, i ni'n dod y bore yma falle yn gyntaf ac yn bennaf i gyffesu. O ran y natur ni o arglwydd nid oes glendyd, nid oes pirdeb, nid oes unrhyw gyfiawnder yn ni. Ond i ni'n diolch fod ti'n rhoi cyfiawnder, i ti'n rhoi glendyd, i ti'n rhoi sancteiddrwydd i ni yn Iesu Grist, yr hwnna ddaeth i ni yn sancteiddrwydd. O arglwydd, ro dymuniad yn ein calonau ni, mewn byd o bechod ac o dywyllwch, i ni fod yn blant y goleuni ac yn blant o arglwydd sydd yn cerdded yn uniawn ac yn gyfiawn ac yn sanctaidd o dy flaen di. Amen. Wel, Pant y Celyn, pwy arall sydd yn
wedi gweld hyn I gyd, 259, os ych chi'n defnyddio'r llyfr ymynau, o sancteiddia, fe wnaed arglwydd ym mhob nawd ac ym mhob dawn, ro egwyddor bir y nefoedd yn fy ysbryd llesg yn llawn. Mae'n mynd ymlaen, planna yr egwyddorion hynny yn fy enaid bob yr un, ac sydd megis per ar oglau yn dy natur di dy hun. Fe godwn I ganu. Ac yn awr bydded I ras ein harglwydd Iesu Grist, a dy gariad di o dduw y tad, a chymdeithas yr ysbryd glân, I fod gyda ni o arglwydd ar hyd ein hoes, ac yn ôl da ddewyd wedyn ni am byth. Amen.